أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo i toolaa niŋ i kontoŋ ɲimmaa la. Ali niŋ ali la baadimmaa le mu, Sayibu Hayidara, France bankoo kaŋ. Gambiyaniŋolu, n naata ka Lamin Tuure le jaabi. N felenti ŋa a la kaatoo ke ali kaŋ ne, ɲiŋ ne mu Lamin Tuure ti, Brikama Misira. Lamin Tuure, i sila Allah subhanahu wa ta'ala. Lamin Tuure, maloo soto. Lamin Tuure, i jikoo la Ala kaŋ, i baluuɲaa si ɲiiɲaa. I labaŋo si beteyaa duniyaa aniŋ yawmal qiyama. Lamin. Lamin Tuure, i be meŋ kaŋ teŋ, ɲiŋ te baluuɲaa ti duniyaa aniŋ yawmal qiyama. Dindiŋ mereŋ fondinke. I ko i be bala i neŋo le la. I maŋ lafi ka tara ka balu wuliyaa fo la aniŋ Ala soosoo. Ɲiŋ te baluuɲaa ti. Ɲiŋ mu balafaa le ti aniŋ labantiɲaa aniŋ fantenkeroo. Lamin Tuure, Adama Barrow la ɲiŋ politikoo kono teŋ, Abubakar Jawara, wo le ye moto foloo dii i la. I ko moto tiɲaata le. Adama Barrow ye rayida dii i la, i taata wo rayida waafi. I naata i ye moto doo dii i la. Lamin Tuure, musu kiliŋ ne tarata nuŋ i bulu nuŋ. Musoo ɲiŋ maŋ kendeyaa, jaatoo maŋ n sahayaa. Adama Barrow la ɲiŋ politikoo kono, i taata maaɲoo ɲini, i ye a laa a kaŋ. Lamin Tuure, janniŋ Adama Barrow la politikoo ka naa, i mu kapinta le ti. Kabiriŋ Barrow la politikoo naata, i ye kapintayaa tu jee, i la jooraŋolu i ye i bee waafi. Lamin Tuure, ali tarata nuŋ kafu doo le kono, Sankara Maro, wo le mu ali la ɲaatonkoo ti. Ali ka kodoo laa jee. Kari kari ali ka kodoo laa jee. Lamin Tuure, i laata i la kodoo ɲiŋ i ye a karafa a ma, i ye muŋ ne ke? Kodoo ɲiŋ i ye a taa i ye a domo, i ye a ke i diŋo la kulloo ti. Kabiriŋ i la musoo wuluuta, i diŋo la kulliliŋo, i ko feŋ maŋ tara i bulu. Kafoo la kodoo moo bee taa, i ye a taa i ye i diŋo kulli nuŋ wo la. Lamin Tuure, i te ke la feŋ ti. I ye moolu meŋ fanaŋ wuluu, i ye wolu fanaŋ tiɲaa. Dindiŋ mereŋ, ɲiŋ ne mu i baluuɲaa ti. Lamin Tuure, nuŋ to i ka diyaamu. Nuŋ to niŋ i ka diyaamu, i ka a fo i ko Jaasoo Tuure wo le mu i maamaa ti. Muŋ ne ye a tinna saayiŋ i buka wo fo? Kaatu wolu la baadiŋolu diyaamuta i ye nak. I niŋ Jaasoo Tuure maŋ de feŋ na, wo mu Gambiya wuli baa le ti. Ite moo halakiriŋ baa le ti. Ite maŋ bo woloo baa la de. Ɲiŋ dankatoo siifaa buka wolu kunda. Ɲiŋ dankatoo siifaa, ɲiŋ buka wuli wolu kunda. Wo le buka moo furuŋo wuluu. Jaasoo Tuure mu wuli baa le ti. I maŋ bo baa la, anduŋ wolu la baadiŋolu ye a yitandi le ko i niŋ i maŋ de feŋ na duniyaa niŋ yawmal qiyama. Lamin Tuure, ɲiŋ ne mu i baluuɲaa ti. Bari ŋa taa. Nte ŋa meŋ soto ka a fo i ye, niŋ a ye a tara alisilaamoo si baluu a neŋo la, Usmana bun Affana, wo le si Alkuraanoo karaŋ, a kaŋo diyaata, a neŋo seneyaata. Wa a maŋ baluu a neŋo la de. A ka wuli le somandaa juuna, a ka taa dookoo la, a ka taa semboo boyi. Lamin Tuure, wuli i ye taa dookoo la, i ye wuliyaa saata bula. Fo halakoo bula. Ala baraka.